Oke guys, kembali lagi di channel Bengkel Cinta. Ku sudah terlalu nyaman ada di zona ini, buatku berpikir kamu terulang lagi. Sekarang katong mau reaction lagu dari Plus Minus Band. Band dari Kaka Boss. Kaka Boss ini. Katong mau ambil karya anak daerah sadiki dolo. Terlalu banyak beta reaction dari luar, beta ambil yang daerah sadiki supaya ya, toh, mungkin orang lain nonton tertarik. Dia pung judul Sampe Jumpa di Pantai Indake. Nah, pokoknya ini lagu band, melo-melo, begitu-begitu. Kebetulan ya. Kebetulan ini, oh, direct yang ini. Direct masih tetap. Direct masih tetap deh. Agon lagi. Pandewoka. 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 Posisinya kita paling Agon. Agon. Cuma teman dekat sa, teman dekat sa yang tahu. Iya, cuma dekat. Iya. Pandewoka Om Nahopa, home recording, Arya Music Studio, AMS. Itu di mana? Ini punya Kaka Presita Laut. Oh, Kaka Presita Laut. Dia agak kiri. Angkat jempol pa orang tua, terlalu sedap. Studio? Studio. Di Taar? Seng, di dekat kantor wali kota. Dekat kantor wali kota. Berarti dekat kedai? Dekat saja. Oh, dekat. Ih, berarti baku dekat saja. Cipta Dair Hawarin. Dair Hawarin Plus Minus Comedy dan Kaka Boss. Nah, Dair Hawarin ini vokalisnya. Oh, vokalisnya. Oke. Jadi, bandnya Plus Minus. Supportnya Kedai Kaka Boss. Supportnya Kedai Kaka Boss. Gas. Gas. Ini bukan lagu hip hop, ini lagu pop. Ingat, ini bukan lagu hip hop. Ini bukan lagu hip hop. Melo. Pop. Koyona. Sedih. Belum mulai. Pause. Dia pung intro masuk. Ah, jadi yang tadi bermain piano itu yang namanya Kaka Presli Talaud. Pokoknya itu salah satu anak muda. Musisi terbaik di sini juga ya. Orang Kei yang tetap standby dengan dia punya aliran musik sendiri. Dia tuh seng sama deng yang lain sekarang yang buru-buru mo lari ka sini, ka sini, ka sini. Dia tetap dengan dia pung genre sendiri. Genre sendiri, dia tetap pertahankan dia pung lagu-lagu Kei. Pokoknya, katong semua angka jempol par antua. Iya. Ko pernah baku dapa antua di malam nikah itu, to? Pernah. Lalu antua yang main keyboard. Nah, itu. Lalu beta bilang, "Kaka, hormat." Antua tu kepala main PS. Kaka Presli? Ya, suka main PS? Iya. Karena beta pung, biasa katong main PS bataru main deng antua. Itu bahasa gini. Bukan. Kaks, hormat, Kaks. Tapi beta baru tahu. Katong belum. Katong seng tahu info ini, Kaks. Ini baru katong tahu. Jadi habis ini katong pi di Koko dolo. Karena Koko ada buka turnamen PlayStation. Gas, gas. Gas dolo, lagu dolo. Itu nanti, itu nanti. Oh, lagu, lagu, lagu. Wah, suaranya gila. Katong dua. Enak ya. Baku dapa di pantai pasir panjang. Sabar, sabar, sabar. Sabar, kawan. Oh, lanjut. Itu di pung. Oh, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Beta seng kira ade bilang mo pigi jauh di sana. Beta seng kase pung pipi pono deng aer mata. Berjanjilah untuk kembali. Pause. Ah, carita sadiki ni katong take di Pante Oeder Taun. Tapi sebenarnya kenapa sih? Kenapa Oeder Taun? Kenapa seng Pasir Panjang? Ya, balik lagi. Masalah itu, toh? Pandemi. Pandemi. Kebetulan hari itu katong mo pi take ini, ini kan ada masalah-masalah baru-baru muncul di sini. Pandemi, apa? Corona. Corona ini baru-baru muncul di sini, jadi akses masuk tuh susah. Susah. Kebetulan ya pas katong dapat kasi izin di Pante Oeder Taun. Lagian juga pante ini menurut beta ini paling unik karena dia waktu meti tuh panjang. Dia pung meti tuh panjang. Maksudnya orang sini bilang meti, tapi kalau aer surut lah. Surut. Aer surutnya itu panjang sekali. Jadi kayak lapangan bola gitu. Bisa main bola di situ, bisa drag di situ, kawan. Drag, iya. Baru dia pung lagu terlalu menghayati. Ini kayak katong tahan napas sampe mau pause, katanya, "Sabar, iya, sabar." Seng bisa, seng sanggup loh. Maksudnya, ini kayaknya pengalaman pribadi apa? Bisa jadi. Bisa jadi. Soalnya pakai hati nih. Pakai hati sekali. Pakai hati sekali nih. Pakai hati. Paling enak. Lanjut, e. Lanjut. Pulanglah nona, beta su rindu. Kosong. Jadi, dia pung nona yang ada di sana pulang sudah. Kok pulang? Dia su tunggu ini. Bisa tahan. Seng, maksudnya, oh, ini ceritanya parampuannya lagi di luar kota. Di luar, gitu. Saya bukan lagi di luar, kayaknya mau pigi di luar, mau keluar daerah. Jadi, ada dia pung storytelling nanti dalam video baru dong tahu. Jadi, ini dong dua ini, ya, lanjut dulu. Oh, lanjut dulu, lanjut dulu. Lanjut dulu, lanjut dulu. Jangan. Nanti baru tahu. Nanti baru tahu. Nonton sampai habis. Yakinkan ale pung hati hanya for beta. Basis ini apalagi ada. Minta Tuhan jaga katong pung cinta. Jaga hati, jaga katong pung cinta sampai katong jumpa di Pantai Indah. Jadi, dong pung kisah cinta ini akang lebih indah di Pantai Indah. Pantai Kei. Pantai Kei. Lebih indah daripada Pantai Kei, iya. Pantai di Kei gitu maksudnya. Jadi, dong pung cinta bersemi di pantai. Pantai Indah Kei. Pantai Indah Kei. Iya, pokoknya orang tahu juga pantai di sini bagus-bagus. Bagus, jadi indah. Tetap indah. Sama deng dong pung kisah cinta sebenarnya. Indah juga. Tapi nanti endingnya kan katong seng tahu. Nonton dolo baru tahu. Toh, nonton dolo. Gas. Gas. Ah, ini kira Kaka Bos. Sabar. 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 Beta ada lihat keganjalan di sini. Ini sapa? Ini anak hip hop, bro. Maksudnya, ini ceritanya bagaimana, guys? Kasih tahu dong, sapa dia? Ini adalah. Ini adalah, adalah. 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 Anak kompleks ini. Ini namanya Dolta Amkei, anak. Dia ini rapper dari, rapper dari Amkei. Tapi dia juga bisa main gitar. Apa, gitar. Beta baru pernah tahu ini. Beta baru juga. Beta baru tahu, beta baru tahu. Sebenarnya dia juga baru tahu. Baru tahu, kan? Jadi, ini ada cerita. Ada dia pung cerita sendiri. Jangan cerita. Jangan cerita lain, jangan cerita lain. Lanjut. Itu. Lanjut, Sat. Privasi. Tapi memang katong baru tahu kalau bung main gitar. Hormat. Hormat, bu, respect, bu, main gitar. Iya, Bung Dolta. Lanjut. Oke, tahan itu. Pantai Pasir Panjang. Oh, jadi itu kenapa di Pasir Panjang ternyata. Awalnya dong mau kenapa Pasir Panjang? Pasir Panjang. Begitu. Tapi maaf buat penonton, Pasir Panjang lockdown, jadi bisa nikmati Oi Der Tabun saja. Su buka, Cok. Oh, sekarang su buka? Sekarang su buka. Sekarang su buka. Beta seng kira ale bilang mo pigi jauh di sana. Beta seng kase pikir air mata, berjanjilah untuk kembali. Pulanglah nona, beta su rindu se. Ah, ini yang paling, beta selama beta edit video ini, yang paling enak itu kalau dong dengar tuh ada musik orkestra di belakang. Oh, iya. Iya, iya, betul. Itu ada biola. Ah, itu hebatnya Kaka Presley di situ. Hebatnya antua itu di situ. Antua bisa feeling sampai situ. Pokoknya dia jadinya akhirnya komposisi musiknya beda gitu. Iya, bagus. Se orang musik jadi tau dong. Orang musik jadi, ah, seng heran ya, kaki itu. Ya, fendir. Gas. Yakinkan ale pung hati hanya for beta. Minta Tuhan jaga katong pung cinta. Jaga hati, jaga katong pung cinta sampai katong jumpa di Pantai Indah. Di sini nih, harim ada, harim nih. Cewek lagi kasih cendramata buat cowok. Mungkin ini dia mau pamit, e. Mungkin dia ini mau sudah, pamit. Ini jadi di ceritanya ini dia mau pamit. Berangkat. Terus dia kasih cendramata ke cowok ini. Sebagai kenang-kenangan. Sebagai kenang-kenangan. Oh, lanjut. se pung pipi pono deng air mata. Berjanjilah untuk kembali. Pulanglah nona, beta seng rindu se. Pulang e! Pulang! Masih latihan ni. Pulang! Tahan napas lai bagitu. Tahu, kasih ini dong, kasih, su keringat juga ini. Pulang e! Pulang sudah, aduh. Yakinkan ale pung hati hanya for beta. Minta Tuhan jaga katong pung cinta. Jaga hati. Jaga katong pung cinta. Sampai katong jumpa. Sampai katong jumpa. Sampai katong jumpa. Di Pantai Indah Kei. Iya, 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 iya. Bagus. Dia pung ekspresi dapat e. Dia pung lagu bagus, video klipnya juga bagus. Pemeran mendalami karakter. Mendalami. Terbaik memang. Ini dia menangis sih, menangis. Menangis. Menangis, ini menangis betul. Menangis betul. Betul, pendalaman karakter. Berarti dia pung pengalaman pribadi. Pengalaman pribadi. Kayaknya. Kayaknya. Sampai air mata bisa jatuh tuh. Kayaknya pengalaman pribadi. Takana di sini. Takana di lubuk-lubuk hati. Itu yang bikin beta kagum. Itu yang cerita tentang dong dua pung perjalanan, dong dua pung perjalanan, par nanti dong dua mo bapisah di Pasir Panjang. Tapi akhirnya cewek itu seng jadi pigi. Seng jadi pigi. Oh. Tapi ini tanggung tinggal sadiki, katong kas abis dolo kapa? Iya, kas abis. Oke. Enak. Luar biasa. Seng banyak loh, seng banyak. Sekarang ini di kotong di sini seng banyak yang, iya, yang coba-coba bikin begini. Iya, berani beda sendiri. Berani beda sendiri. Betul. Karena paling banyak dijual itu apa? Hip hop. Hip hop, hip hop memang banyak sekali di sini. Dan mungkin juga ya, mungkin beta ya semua, mungkin di sini juga wadah kurang. Wadah kurang. Wadah kurang. Mungkin dong memang ada, tapi wadahnya ini yang seng ada. Jadi, nah, banyak yang mungkin musisi yang lain dong. Kalau par beta, harapan beta tuh setelah beta bikin video ini, Kaka Presiden dong deng Plus Minus bikin lagu ini, itu pancing. Pancing, iya. Ini pancingan. Pancing yang di bawah-bawah nih. Nah, maksudnya yang sembunyi-sembunyi kuku. Sembunyi-sembunyi kuku ini. Iya. Kaluar toh? Iya. Kaluar lalu sama-sama kotong kasi maju lah. Kasi maju. Musik-musik Kei juga. Musik-musik Kei, betul. Jadi kotong di sini nih musisi banyak sebenarnya. Cuman ya tadi Kak Andre bilang. Wadah, wadah. Itu. Wadah mungkin di sini kurang. Ya, mungkin ada butuh dukungan banyak juga dari banyak pihak juga mungkin ya. Jadi beda memang ya. Iya, beda. Bagus. Mungkin ke depannya mungkin nanti ada reggae atau apa, mungkin biar lebih berwarna, berwarna. Biar lebih berwarna. Di itu, di Maluku Tenggara. Ini bocoran saja. Besok-besok ini dong, ini ke Plus Minus biking lagu featuring dengan rap. Oh, featuring dengan rap. Oke. Tapi seng tau anak rap dari mana. Tapi nanti tunggu saja. Kaka, beta ada rap di rumah. Itu bukan ini, rap musik. Rap musik. Kalau akang beta bawa rap, saya bawa rap. Aduh, jangan. Featuring rap. Ko pung nama rap. Jadi intinya orang tau apa, berlian itu? Berlian itu kan akang di dasar-dasar tanah sana tuh. Sekarang ini katong gali supaya mendapatkan berlian. Gali-gali dong yang ada sembunyi-sembunyi kuku, katong ini supaya mungkin dong muncul ke permukaan, toh. Betul. Sebenarnya ini juga tantangan par beta sih. Tantangan par ko. Untuk buat video. Ini ko baru pernah buat video klip? Beta baru pernah bikin video melo, pop begini-begini, video band. Video band, toh. Video band. Yang memang dia punya alat semua turun, katong musti ambil satu-satu dari dia pung gitaris, dia pung drummer, dia pung basis, vokalis. Itu butuh referensi, nonton banyak-banyak. Kan selama ini katong kan tinggal deng yo, yo, iya, gitu toh. Terus, iya, betul. Tantangan tersendiri buat tantangan tersendiri buat beta. Yo, ayo, re. Bukan, aduh. Itu dangdut. Itu dangdut. Oke, jadi untuk kaka dong semua, kaka dong pung lagu ini bagus. Paling bagus skali. Terus akang pung par ana-ana dong yang galau-galau, yang dong pung maitua jauh-jauh, lagu ini. Rekomendasi. Rekomendasi. Bagus par dong manangis. Anak-anak. Bagus. Apalagi baku dapa di Pasir Panjang. Pas memang. Memang Pasir Panjang itu tampa baku dapa, tampa baku dapa aja di situ. Tampa baku dapa. Iya, dia su tau barang dia pung bekal itu, sapa tau ya. Baku dapa di situ tujuh. Sapa tau, sapa tau ya. Tujuh, ya? Dapa batu. Batu karang. Oke, close. Oke, katong sudah, seng bisa berbicara banyak lai, ini memang terlalu gaga. Intinya Plus Minus Band tetap ya berkarya terus, katong tunggu karya-karya selanjutnya. Selanjutnya supaya seimbang. Iya, tetap. Di sini katong seimbang tuh. Oke. Oke, sudah kaka, terima kasih. Danke sudah nonton. Oke, sudah buat semua yang sudah nonton, terima kasih. Bye, thank you, stay humble, respect, and God bless. Bye. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Mungkin masih sayang.